Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Manipuri Film Production Company teleupenme bau ne peichi gai ze penui ne ngkim kune Saikhom Mirabai Chanu India hang Summer Olympic Tokyo tingkum 2020 ge medal lu railangbe pui gu perasam film teleu gai gu lei ze sa lei. Aize Imphal ge bambe Seuti Film Production ne danai ta kam mai ndikeu ze 31 mai ge Mirabai Chanu kilam tat lu ze aipau film tha ra hangge pesuineu gai zai hedeudam sam gai de lei. Seuti Film Production Company ne sa ze aipau film ze Saikhom Mirabai Chanu childhood henadau ting peram ge bambe ting zai weightlifting mâ keritbe kesuibe daigum tak ne nthau chu mei zai international zai national level ge nthau ra daigumbe pau ngau mei be lam ge kap kai gu lei ze kacheu lei. Zai nâlangbe tew ze namai kum Tokyo Olympic hang nthau ra tatbe silver medalist daigum weightlifting ge ngam mei be du nthau lia gu lei ze sa lei. Seuti Film Production Company ne aipau film thau lai dezai English subtitle zai India ku pezat kecham kechambe gene henzin gai lu ze kai gai gu lei ze sa lei. Govindas Konthoujam, former Manipur Pradesh Congress Committee gu President, zinai ntak mai kepaîkeu zie 1 mai ge Bharatiya Janata Party, BJP gu party headquarters New Delhi ge Manipur Chief Minister N Biren Singh zai BJP President JP Nadda nai BJP senior leader Sambit Patra taige saki tew ze BJP gut kai de lei. Nui ne chi lei ndikeu zie 28 mai ge Congress gu MLA 26 Bishnupur Assembly Constitution nai former Manipur Pradesh Congress Committee gu President Govindas Konthoujam Congress gene resign petâ peisau gai lu ze Manipur State Legislative Assembly tettibe chai kakge sum mai gene du peisau gai de lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne BJP party headquarters gu press conference ge sa ze Noble Prime Minister Narendra Modi ne anui North Eastme je ning tinggeu gai zai hung ze namai cabinet reshuffle tew ge anui North Eastme hang minister post mengeu pe gu union cabinets ge pei gai de lei ze sa lei. Zai nâlangbe tew ze Chief Minister N Biren Singh ne sa ze Manipur ne Prime Minister Narendra government du tewkeu gai mak ku lei, zai mâkum wang rabe State Legislative Assembly election tingkum 2022 â Manipur ge BJP ne solid wang ze government form tew gu lei ze sa lei. इसमें एक बदलाव का जो भावना आ रहे हैं, वही भावना में हम लोग बहना चाहिए। हमारा माननीय प्रधानमंत्री जी का जो काम देश के लिए, देश के विकास के लिए जो चल रहा है, उससे प्रभावित होके सिर्फ मैं ही नहीं हूँ, और भी नौजवान भारतीय जनता पार्टी में शामिल होगा। और मैं धन्यवाद करता हूँ हमारा राष्ट्रीय अध्यक्ष जी, जेपी नड्डा जी, और संगठन का मंत्री बीएल संतोष जी, हमको भारतीय जनता पार्टी के परिवार में शामिल करने का मौका देने के लिए। और मैं मन और तन अच्छी तरह से पार्टी के लिए काम करूंगा और पार्टी का जो आदेश, उसमें मैं चलूंगा। मणिपुर का मुख्यमंत्री और मणिपुर का प्रभारी जी हमारा डॉक्टर संबित पात्रा जी और अध्यक्ष जी के साथ मिलकर के जो अगले साल में हमारा इलेक्शन हो रहे हैं, उसमें पूर्ण रूप से एब्सोल्यूट मेजॉरिटी ला करके हमारा बीजेपी का सरकार संगठन होने के में मैं अपना दिल लगा करके मैं काम करूँगा। ये सिर्फ यही बोलना है हमको। धन्यवाद। Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma du danai ndikeu zie 31 mai ge Mizoram Police ne FIR kai gaibe luto raine gu lei ze Mizoram Chief Secretary Lalnunmawia Chuaungo ne zinai ntak mai ge sa lei. Mizoram Chief Secretary ne sa ze Mizoram gu Chief Minister Zoramthanga ne aipau FIR Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma du kai gai ra dau gai mak lei ze sa lei. Pui ne chi lei Mizoram Police ne Assam Police asaibe hang medai du FIR chan gai de lei. IGP Anurag Agrawal, DIG Cachar Dhrubo Jyoti Mukherjee, Cachar Superintendent of Police Chandrakant Nimbalkar zai Officer in Charge of Dholai Police Station Sahib Uddin du attempt to murder and criminal conspiracy gene FIR chan gai de lei. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne zinai ge sa ze pe gu police asaibe ramme du Mizoram Police ne investigation tew ra pheu lak lei, zai aipau lam ge Supreme Court ge case file tew gai lu ze tu gu lei ze kacheu lei. Union Home Minister Amit Shah ne zinai kepaîkeu hezie kat mai ge Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma nai Mizoram Chief Minister Zoramthanga du Assam nai Mizoram borders hetupatbe heram herai gu ne telephonic conversation phone gene hedeu dam gai lu ze Chief Minister kena ne tese i ra kelobe lungge tew du lau ze sa gai de lei. Mizoram Chief Minister Zoramthanga ne Mizoram citizen du kiam gai ze social media ge aipau Assam nai Mizoram gu borders hetu siabe lam ge rau gai ta lau zai post tew gai ta lau ze kiam gai de lei. Mizoram Chief Minister Zoramthanga ne sa ze Assam nai Mizoram borders heram herai kakge tese i ra zai state akat ne akat tu tei nchua chu ra hangge Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma nai hedeu dam gu lei ze sa lei. Union Health Ministry gu report sai sui ze India ge COVID-19 rarit zinai positive test tewpatme mina 41,831me du positive test tewpat de lei. Zai COVID gene nra ze chai dime tew ze 541 chai di lei ze kacheu lei. Union Health and Family Welfare ne sa ze COVID vaccine reheu kapnibe riak tew ze crore 47me du kap kai ne lei ze Union Health Ministry ne sa lei. Manipur State Health Department gu report sai sui ze zinai kepaîkeu hezie kat mai ge Manipur ge COVID-19 case kechibe test tewpatme mina 832 du test tewpat lei ze sa lei. Zai COVID gene nra ze zinai chai dime tew ze mina 10 chai di de lei ze State COVID Death Audit Committee ne sa lei. Pakenabe tew ze kedei peireige kanthabe nsa sporting news marasam news ne Zeme kune pungwang gai de lei. Indian star badminton players PV Sindhu ne Indiame gu Olympic history ge railangbe tew ze medal kena ngam gai pui de lei. PV Sindhu, Indian star badminton players ne zinai kepaîkeu hezie kat mai ge China mpui He Bingjiang du 21 by 13, 21 by 15 ne bronze medal hang kanthabe ge ngam ni de lei. Zai kedei peireige du badminton kantha chibe gu history ge PV Sindhu ne Olympic medal lona ngam sing gabe pa medaipeu ge la de lei ze sa lei. India men hockey team zinai kepaîkeu hezie kat mai ge Great Britain du hockey quarters final kanthabe ge India ne 3 by 1 ne semi final keu ra ngam ni de lei. Aigene namai gu marasam news kaluai gai de lei, pi gai zai ngking gai nime lei ndu tuâ de lei, nggia ze like, share, subscribe tew gai lau.